علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب العقاب الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب العقاب الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إلى يوم الدين ثم جميع ومعلمنا والدينا ولذوي الحقوق علينا أجمعين، وخصوصا إلى شيخ الزيني بن عبد الغني، وخصوصا إلى صاحب القدس محمد البصيري، وأن الله يدعو الشاهد بالرحمة والغفران. الفاتحة. الحمد لله مسلم الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في أقدام ما يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل على من حل في الحرم محمد المصطفى الصبي الكرم من تدابره به سلام ما زكى من جار من مقلة بدم أمهر من الغيبات ماجد محمد بالكفر والنعيم للباب فما بعينيك إن كنت الوفاء إليه أي سبوع نوب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم لولا الهوى لم تورد دمعا أنا تنال وأنا أري لذكر بني وانعلم فكيف تنكر بعدما شهدت به علي كعود الدم والسقم وأسبادا ودخت عبرتي وطنا استنبهر على خديك وانعلم الأمسار طيف من أهوى فأروقني والحب يطرد الندى بالعالم يا نائمي بلو الأضري معذرة مني إليك ولم أصبت نمت ميعادتك لي سر بمستتر عن الوشى ديوان دائم منسم معدتني رسالك لست أسمعه إن المعيب عن الأذن في صممي إني تناصي الشيب في عندلي وشيب أب عدو في نوس عن التهم فإن أب مراتي بسوء ما تعوذ من جانها بالنذير الشيب والهرم وأنا أعد لسفين الفعل الجميل كيرد في أنا ما برأسي غير متشمل كنت أعلم أني ما أوكره كلم تسير بدلي منه بالكتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على بك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى منك مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم من برد لجماه من غوايتها كما يرد جمال خير بالنجوم فلا ترم بالمعاصي كسر شهوتها إن الطاعة ما يكوي شهوة النهيم ونفسك طفل إنت منه شاب على بالروضة أيوة إن تفتم ينفع
فاطم فاصرفها هو حذر أن توليه إن الهوى من تولى يصمي أو يصم ورائها وهي في الأعمال سائمة وإني استلت المرأة فلا تسم كما السند لدة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن سم في الدسم واخشى الدسم ليس من جوع ومن شبع فربما مشاة شر من التخم واستفرغ الدمع من عين قديم تلت من المحارم والزميم كالندم وخريف النفس والشيطان واعصيهما وإنهما أهضك النصفتيهم ولا تطيب منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الحسم وحكم أستغفر الله من كل بلا عمل لقد نسبت به نفسا ذي حكم أمرتك خير لك ما تمرت به وما استقمت فما قليلك استقم ولا تزودت قبل موتي نافلة ولم أصل لسوى فرضي ولم أسمع ما لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم ظلمت سنة من أيضنا ما إلى أن اشتكى قدمه الضر من ورم وشد من صغب أشاءه وطوى تحت الحجارة كشم صفى الأدم وروادت رجما شم من داب عن نفسه فأرها أيام شمم وأكدت سداه فيها ضرورته إن الضرورة لا تعلو على العسام وكيف تدعو إلى دنيا ضرورة من لولاه لم تخرج دنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم نبينا أمير الله فلا أحد أبر في قليلا منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم ووقيفون لدي عنده ديهم من نقطة العلم أم شكلة الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه وبيبا بريء نسم منزه عن شارك في محاسنه فجوار حسن به غير منقسم دعم الدعت والنصارى في نبيهم وكن بما شئت مدها في وتكيم فانسب إلى ذاته ما شئت من شرف فانسب إلى قدره ما شئت من ينظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيغلب عنه نذكم بفملون السابق قدره آياته عند من يسمعه أين يدعى دار سر من لم يفتح نبي متع العقون به إرسا علينا فلم نرتب ولم نئم حي الورى فما معناه فليس يرى القرب والبعد منه غير منفهم كشف تجهل للعينين من بعد صغيرة تكن طرفا من أمام وكيف يدرك في دنيا حقيقته كمنية تسأل عنه بالعلم فمبلغ علم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل إن أتى رسل كرام بها فإنما توصلت من نوره بهم فإنه شمس فضلهم كواكب ويزرنا أنوارها للناس في الظلم أكرم بخلق نبي سنه خلق برسل مستمل بالبشر متسم كالزريف الطرف والبدر في شرف والبر في كرم والدار في إمامك أنه ووفدتم في جلالته في عسكر إن تلقاه في
فيها الشم كأندم لؤلؤ المكنون في صدف من معدن منطق منه ومبتسم لطيبي للطرب دماء ثم طوبى لمنتشق منه وملتسم وليصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسع الكرم أبان مولده أنطق بعنصره يطيق بمبتدأ منه ومختتم يوما تبرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم وبدأ ونكسرى ومنصدع كشف لأصب كسرى غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنار سائل العين من سدم أساوة أنغضت وحيرتها وار دواردها بالغي حين ضميك أن بالنار ما بالماء من بلل حسنا وبالماء ما بالنار من ضرم والنجيم تهتف الأنواع ساطعة واللحاق ويظهر من معنى ومن كلم عام وصم فإن البشائر لم تسمع وبارقة الإنذار لم تشمي من بعد ما أخبر الأقوى مكاينهم بأن دينهم المعوج لم يقم وبعد ما عينوا في الأفق من شهب مقدة وفق ما في الأرض من صدم حتى غدا عن طريق التواهي منهزم من الشياطين يقف إثر منهزم كأنهم هربا أبطال أبرهة أو عسكر بالعصا مرة حتى يرمي نفذا به بعد تسبيحهم ببطنه ما نفذا مسبه من عشاء ملتقم مولى يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم جاءت لدعواته الأشجار سجيدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سترت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط باللقم مثل الغمامات أن صار سائرة تكي حراوة سن الهجير يمي قسمت بالقمر منشك إن له من قلبي نسبة مضرورة القسم وما والغدر من خير ومنك رمي وكل طرف من الكفار عنه عمي فالصدق بالغار والصدق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من أرمي ظن الأمام وظن العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحمي وقاية الله أنس عن موضع
من الدروع وعن علم من الهدم ما زمن الدار بايبا واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضمي ولا التمست غنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلمين لا تنكر اليمين رأيه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينمي وذاك هنا بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه على متلمي تبارك الله ما وحي بمقتسب ولا نبي على غيب بمتهم كم أبرأت صبا باللمس راته وأطلقت أربا مرقات اللممي وأحيت السنة شبه دعوته حتى أكت غرة في العصر تؤمي بعارض جاد أو كلتا البقاع بها سيفا من اليم أو سيلا من العارم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم دعني ووصفي ياتي له قدرات ظهور نار الكرام ليلا على علمي فانظر يزداد حسنا ومنتظما وليس ينقص قدرا غير منتظم فما تطولنا ما للمدين إلا ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيات من الرحمن محدثة قديمة صفة لموصوف بالقدم لم تقترب بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن إرمي دامت لدينا فباكت كل لا معجزة من النبي جاءت ولم تدم محكمات فما تبقينا من شبهه لدى الشبك ولا تبغينا من أدمه ما هربت خطئ إلا عدا من هربه هذا الأعادي إليها ولقي السلمي ردت بلاغتها دوام
معصمين تسلوها خفتها من حر نار الأضاء تفتح الرقاء من ورد الشبيب كأنها أضطان بيضل وجه به من العصاة وقد جاءوك الأمم وكالصراط وكالميزان معلمة فلقست من غيرها في الناس لم يقم لا تعجبا لحسود الراحة ينكرها تجاهلا وهو عين الحديق فهمي قد تنكر العين دام الشمس من رمدي وينكر الفم طعم الماء من سقمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا خير من يمم العفو نساته سعيا وفوق مطون العين كالرسم ومن هو الآية الكبرى لمعتبرين ومن هو النعمة العظمى لمغتنمين ساريت من حرمين ليلا إلى حرمين كما سرى البدر في نجم من الظلم وبه تدرق إلى أن منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي وقد تمسك جميع الأنبياء بها والرسل تقدم مقدوم على قدمي وأنت تخترق سبعا طباق بهم في مكتب كنت فيه صاحب العلم حتى إذا لم تداشعوا لمستبقين من الدنو ولا مرضى لمستلمين خافت كل مقام بالإضافة ذنوري بالرفع مثل الرفرة العلمي كيما تفوز بواصل الأي مستترين عن العيون والسر أي مقدمي فحزت كل فخار غير مشتركين وجزت كل مقام غير مزدحمين وجل مقدار ما ولدت من رتبين وعز إدراك ما ولدت من نعمين بشرى لنا مشرى الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدمين لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
جنته كنبات أجفلت غفلا من الغنم ما زال يلقهم في كل معترك حتى حكوا بقنا لحما على وضمي وانتو الفرار فكادوا يغبطون به أشالت مع الإقبال والرخم تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل قرن إلى لهم العدا قريم يجر بغر خميس فوق سابية يرمي بموج من الأبطال والتطيم من كل معتدب لله معتسب يسطو بمستصل للكفر مصطلم حتى غدت ملة الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة الرحيم مغفولة أبدا منهم بخير أب وخير بعد فلا تيتم ولم تئم هم الجبال فسال عنهم مصالمهم ماذا رأى منهم في كل مصطدم وسل هنين وسل بدرا وسل أهدا فصلحت في اللهم أدهى من الوخم المصدر البديح حمرا بعدما وردت من العيد كل مسود من الإمام والكاتبين بسمر الخد ما تركت أقلامهم مرفجس من غير منعجم شك السلاح لهم سمة تميزهم والورد يمتاز بالسماع عن السلام أهدي إليك رياء النصر نشرهم وتسب الزرافيل أكمام كل كام كأنهم في ظهور الخير نبت ربا من شدة الأسم لا من شدة الهزم طارت قلوب العدا من بأسهم فرقا فما تفرق بين البهم والبهم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه الوسط في أجمها تجمي ولن ترى بولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أهلهم مداه في هرس ملته كالليس هل مع الأشبال في أيامي كم جدلت كلمات الله من جديد فيه وكم خصم البرهان من خصيم كفاك بالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم قدمته بمدين أستقيل به ذنوب عمر مضى بالشعر والقدم إذ قال لدني ما تخشى عواقبه كأن
بهما هدي من النعم أطعت غير الصفات اللتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارتنا في تجارتها لم تشتري نبي دنيا ولم تسمي ومن يبيع أجلا منه بعجله يبيع له الغم في بيع وفي سلم إنها ذنبا فما أدري بمعتقد من النبي ولا حبلي بمعصرم فإن لي ذمة منه بتسمية محمد وهو أوفى الخلق بذمم إن لم يكن بالمعاد آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم هاشا أن يهرب الراجي مكارمه أو يرجع لجرمه غير معترم ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاص خير ملتزم ودي يفوت الغنى منه يدا ضربات إن الحيا ينبت الأزهار في الأكم ولم أرد زهرة الدنيا التي قد أضافت يد زهير بما أزنى على هرمي مولى يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم أكرم الخلق من ألوذ به سواك إنه للحديث العميم والنيا رسول الله جاءك بإنذار كريم متجنب باسم منتقم فإن من جودك دنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زنة عظمت إلا الكبائر في الغفران كلم من لعل رحمة ربي حين يقسم وتأتي على حسب الحسان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل سبي غير منخرم واكتب بعبدك في دارين إن له صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزم ودنس بصلاة منك دائمة على النبي بمنهد ومنسجم والآل والصحب ثم تابعين له بعد التقى والنقى والعلم والكرم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مرناها عذبت البنير صبا وأقربا عيسى حد العز بالنوم يا ربي بالمصطفى بل مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بل مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بل مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي
بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه ما بيته في طيبة حرام واسمه قسيم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد قدمت والحمد لله في بدء وفي قدم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم يا ربي واختم لقارئها وسامعيها بحسن خاتمة يا منجيا الأمم يا ربي واختم لقارئها وسامعيها بحسن خاتمة يا منجيا الأمم يا ربي واختم لقارئها وسامعيها بحسن خاتمة يا منجيا الأمم والمسلمين جميعا كلما تريت من تذكر جيران بذي سلامي والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم إني أسألك بنار وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم وقامت به عوالم الله العظيم أن تصلي على سيدنا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم
إبراهيم وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما واجعله يا ربي روحا لذاتي من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. Halaman berapa? 222. نوينا ما نوى شاء الله علم العلم العربي لا محمد زمنا ومن شاء الله علم العلم الله دينا بالمصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين من أرواح والدينا ومن شيخنا ومعلمينا وذوي الحقوق الواجبات عن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح المؤلف هذا الكتاب كتب العلم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي كتب الأحوال أبي يزن المصامي سنة قطب المقام سنة عبد القادر الجيلاني سنة خليفته الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني سنة خليفته الشيخ محمد أشرف عبد المنجني وصليم ربنا ولا شيخنا محمد بن أمواني وإلى أرواح جميع الأولياء وسنة أولياء أن الله الكريم يدك الشعب الرحمة المغفرة ويعلو علينا من بركاتهم أنوارهم أسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم أن الله يرزقنا العلم الدنيا والمساقب وحسن الخاتمة توفيق والهداية والسلام والعافية وقضاء الحاجات على الدينيات وكل ما نهوى بسلب الصالح والحوضة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. وكان أبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو وأتوب إليه. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبجامع في الدار آمين. وكان أبعد الناس غضبا وكان أبعد الناس غضبا وأسرعهم رضا وأسرعهم رضا. Artinya dan adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu terlebih jauh daripada marah. Ab'adan nasi ghadaban. Jadi Nabi Muhammad itu jauh sekali daripada pemarah. Marahnya Sidin ini daripada segala manusia. Nah, siapa aja Sidin kada hendak memarahi, kada mau memarahi. Segala manusia. Kita ini biasanya marah itu kalau lawan orang nang sugih kada berani, lawan pejabat kada berani, lawan tokoh misalnya, lawan tokoh kada berani. Tapinya kita nih bila lawan orang nang rendah daripada kita, orang miskin kah, atau pembantu kah, ya Allah, orang tuh minta lawan kita kah, wani marah, kita berpilih
Adapun Nabi Muhammad kada mau marah lawan siapapun. Yalah. Ini patut dicontoh. Karena Nabi Muhammad ini kan Sayyidul Arifin, Bang, ya Allah. Penghulunya orang nang makrifat. Nabi Muhammad kan memandang ini orang sugih, ini pejabat, ini tokoh, ini orang miskin, ini orang rendah, kada kayak itu. Nabi Muhammad tuh memandang ini adalah makhluk Allah Ta'ala. Sama aja kita memarahi pejabat, memarahi miskin, sama aja kita marahi makhluk Allah Ta'ala juga. Memarahi makhluk Allah. Nah, bila memarahi makhluk Allah ini sama lawan memarahi Allah. Nah, gitu. Usil lawan makhluk Allah itu sama lawan usil lawan Allah Ta'ala. Makanya orang-orang nang makrifat tuh kada berani mahina makhluk Allah Ta'ala siapapun. Kada berani ujar kita itu memarahi makhluk Allah Ta'ala siapapun. Lah, karena tak pandang makhluk Allah Ta'ala. Bukan tak pandang pembantu. Bukan tak pandang orang nang rendah. Nah, bukan tak pandang orang nang miskin. Nah, itulah Nabi kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita kawak itu. Allah lah. Ibarat pandangan tuh ditingkatkan gitu tuh. Tingkatkan. Contohnya misalnya ada orang lewat sepeda motor nang nyaring bunyinya. Ya. Nah, nang lewat ini orang miskin minjam sepeda motornya. Sepeda motor minjam. Ya Allah, benyaring-nyaring kita tahu bah kita cocok menang ini dasar marah sekampungan karena tali hati mana miskin motornya minjam kemudian nging pulang nyari-nyaring ganggu orang marah karena tak pandang orang coba nang lewat tadi anak presiden sama aja pada nging ya malah lebih nyaring lagi. Wanilah marah. Anta pandang anak. Kita ini kan kayak itu. Pandangan kita nih yang Allah tumpul karena pandangan kita nih ada sampai. Pun kita memandang anak presiden makhluk Allah, anak orang miskin makhluk Allah, sama aja kita perlakukan. Kalau memang salah ya salah. Kalau memang patut dimarahi ya dimarahi. Kalau memang kada patut dimarahi ya kada patut dimarahi. Nah, jadi kita marahnya kita ini nafsu kadang-kadang ya kalau lah karena nafsu. Ya kan kita ini hidup prinsipnya hidup ini kalau bisa itu minimalnya jadi orang baik itu adalah suruh keluar. Minimalnya jadi orang baik itu adalah kaful adza dan anhum dulu. Jangan mengganggu dulu, jangan menyakiti lawan siapapun, lawan orang. Janganlah. Itu minimal. Kenapa kita kada wani menyakiti, kada wani mengganggu orang? Karena itu tadi pandangannya. Karena dia adalah makhluk Allah, karena dia adalah umat Nabi Muhammad. Itu minimalnya juga orang baik tuh. Jadi mulut kita atau tangan kita, anggota kita ini usahakan jangan sampai ada menyakiti orang, menyakiti makhluk Allah Ta'ala. Itu minimal dulu dah. Nah kita minimal ini kan bisa kada kawat tuh. Ya Allah. Jangan mengganggu, menyakiti dulu. Nah itu nang sekurang-kurangnya dulu dah. Jadi orang baik. Ya kalau jadi orang baik tuh kita. Jadi orang baik. Jadi kita hendak papandir nih menyakiti orang kah kada kah, nyambati orang kah, usilon orang, fitnah orang kah kada kah. Kayak itu dah. Nah pikirkan dulu. Oh ini kan ini kada baik nih. Nah jangan rusak. Ya Allah. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yaqul khairan aw liyasmut, jar Nabi.
Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah ngomong yang baik. Kalau kada bisa ngomong yang baik, falyasmut berdiam. Kalau mampu ngomong yang baik, ngomong. Kalau kada kawa, baik maka itu dah. Ya mudahan kawa aja kita ini kan betuhat harus nih ya Allah, betuhat harus jadi harus diperbaiki akhlak kita nih. Jadi ini kalau bakalan menyakiti orang, mengganggu orang, mundur aja kita harus sah. Ini bakalan menggibah orang, menyebeti orang, ada untungnya juga, banyak untungnya. Ruginya ada. Jadi makanya ada ulun membacalah dalam kitab Sidin ini kehilangan duit. Banyak kehilangan duit. Anak Fudail bin Iyad, ya Allah, anak Fudail bin Iyad kehilangan duit. Nah, kehilangan duit tadi lalu menangis. Lalu ujar Fudail bin Iyad, apakah karena duit ika menangis? Ya kalau lah, duit hilang, masa menangis? Ujar Sidin. Lalu ujar nang anak tadi, wahai abah, bukan karena duit aku tuh menangis kada. Cuma aku tuh menangis karena kasihan lawan orang miskin. Sudah miskin jadi maling. Itu nang aku kasihan. Ya kalau lah, sudah miskin jadi maling. Itu jadi Sidin aku kasihan lawan orang itu tuh. Kada hendak Sidin menyumpahi macam-macam itu kasihan ya Allah lah. Kasihan lawan orang miskin pulang tambah jadi maling. Jadi bukan berarti aku jadi Sidin sayang lawan duit, kada, duit itu carian aja. Pikiran orang itu. Jauh orang tuh hendak menyakiti orang, disakiti orang aja kayak itu pikiran lah. Disakiti orang dah. Dizalimi orang kan kayak itu pikiran Sidin kasihan kepada orang yang menzalimi tadinya berdosa disiksa, kemudian mungkin dipenjara orang dan lain sebagainya kan kasihan. Nah itu minimalnya. Nah lamunnya kawa pulang hidup nih sudah kita tuh menjaga dengan maksimal, jangan mengganggu menyakiti orang. Nah kemudian kalau bisa ditingkatkan yaitu tahunya berbuat baik lawan orang. Itu aja. Tahunya berbuat baik lawan makhluk Allah. Tahunya berbuat baik. Nah supaya kita kawa kayak itu ada dua nang kita ingat. Satu, kalau kita berbuat baik itu lah kamana aja kita berbuat baik itu hakikatnya berbuat baik lawan diri kita. Jadi kita bertakutan. Man amila sholihan fali nafsih. Siapa beramal baik untuk dirinya. Jadi kan perlu kita berbuat baik. Mun ada ilmu ajarakan ilmu. Mun ada duit misalnya kita bantui lawan duit. Mun ada tenaga kadang ada ruginya. Kita berbuat baik itu kada ada ruginya karena kebaikan itu pasti kembali lawan kita. Hal jazaul ihsan ilal ihsan. Dalam Al-Quran tidak ada kebaikan itu kecuali balasannya baik. Jadi kada peduli dihargai orang kah? Ya Allah, dinilai orang kah? Kada peduli. Pasti kebaikan itu kena ke kita juga. Kita wayah apa kada tahu ya kalau lah. Nah kita mungkin kebaikan itu kena kembali lawan kita setahun nak akan datang, 2 tahun nak akan datang, mungkin di dunia kada, tapi di kuburan kena banyak kebaikan yang kita berbuat baik lawan orang nang kada dibalas orang, itu kembali lawan kita banjir kebaikan kita di dalam kubur. Allah kada tahu. Nah, jadi satu tadi jangan sampai kita berusaha supaya jangan sampai mengganggu tetangga, mengganggu orang, usil lawan siapa kada usah. Nah, supaya kita kawa kayak itu, ingatkan juga. Kalaupun kita berbuat jahat, ingatkan. Kejahatan itu suatu saat kembali lawan kita juga. Jadi kita kada berani hendak jahat. Hendak menyembati orang kada berani. Karena bila kita jahat lawan inya, tuh kisahnya aja. Kita tuh jahat lawan inya. Tapi kejahatan itu suatu saat kembali lawan kita juga. Apanya kena? Mungkin kita diberi penyakit napakah yang Allah macam-macam. Karena kita ini suka mengganggu orang, lalu kembali gangguan kita lawan orang tuh kembali lawan kita. Nyaman lah, ya Allah.
Nah, jadi usahakan kayak itu. Kita berpikir dah, oh aku hendak jahat. Misalnya hendak jahat apa kan? Dikatakan kejahatan itu kembali lawan kita. Dewan ini kita. Kemudian kita hendak berbuat baik, jangan takutan. Karena kebaikan itu pun kembali lawan kita. Itu dalilnya Quran. Dalilnya Al-Quran. Ujal Al-Quran, man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Yang lelah, barang siapa yang berbuat baik kembali lawan dirinya. Begitu juga berbuat jahat kembali lawan dirinya. Kan gitu. Jadi bila kita tuh misalnya menyambati orang lah, karena suatu saat kita kayak itu juga. Suatu saat kita memfitnah orang, suatu saat kayak itu juga. Jadi hidup ini jangan uji orang, ibarat bahasa orang tuh karma kah? Karma baik akan baik juga, karma jahat juga. Itu Al-Quran itu. Bukan karma itu model hukum alam nggak ada ya kalau lah. Itu Al-Quran agama itu man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Adalah hal jazaa'ul ihsan illa ihsan. Orang siapa berbuat baik untuk dirinya, berbuat jahat pun untuk dirinya. Dan tidak ada kebaikan itu kecuali balasannya baik juga. Nah, itu tahunya kayak itu. Nah, kemudian dalam perjalanan kita tahunya kadang-kadang nak mengganggu orang, tahunya berbuat baik, ternyata ada orang nang kusil lawan kita. Inya kada hiran-hiran lawan kita. Inya kada membari lawan kita. Inya katuju menyembati kita, katuju memfitnah kita, misalnya katuju mungkin mengambil harta kita dan sebagainya. Napa yo nang ketiga nih, semuanya itu kita maafi. Nah, itu pulang tuh nah hebat tuh. Semuanya kita maafi. Sudah kita nih baik jadi orang, nah hendak baik aja ya Allah lah. Ternyata orang ada nang ini, ada nang itu, ada nang ini. Nah itu mun kita hendak meningkat pulang tuh. Bahkan ini sudah perhatian orang wali ini. Perhatian orang wali, semuanya dimaafi ya. Ada apa? Nah, itu memerunalai barat benar latihannya tuh. Barat. Semuanya dimaafi aja, ada apa-apa ya Allah. Bah kita kada maafi ya kada apa-apa juga. Ya Allah. Napanya juga hasilnya juga. Kalau kita maafi, nah itu kita menjadi orang nang wa innaka la ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau wahai Nabi Muhammad berada di atas perangai yang sangat besar. Itu akhlak mulia kayak itu. Nang ujar Nabi itu nang paling banyak memasukkan orang ke dalam surga itu adalah husnul khuluqi, taqwallah wa husnul khuluqi. Aksara ma yudkhilun nasal jannata taqwallah wa husnul khuluqi. Paling banyak orang nang masuk surga itu adalah karena takwa kepada Allah dan karena baik perangai, baik akhlak. Jadi kita pelong hidup nyaman. Bagi lamun kita misalnya lah menyimpan nang kada nyaman dendam karena kita. Nah, kada nyaman kita jadi namun kita pelong sudah maafi kita ada apa juga. Yang lelah. Nah, maaf. Fasil man qata'aka wa'ti man haramaka wa'fu amman zalamaka. Perintah agama. Yang lelah. Maafi aja. Berilaan aja yang lelah. Kayak itu tuh. Ya nang akhlak urus kumpul tuh jan. Akhlak urus kumpul telah sidin tengah malam misalnya menangis, ya Allah ampuni dosaku, dosa abahku, mamaku, ya Allah lah dosa-dosa jiran tetanggaku, anak muridku, anak angkatku, macam-macam izin berdoa nih. Kaum muslimin termasuk dosa orang-orang nang memusuhi lawan aku. Orang nang sarik kada katuju lawan aku ampuni juga. Dan ya Allah, nah jangan sampai karena inya memusuhi aku tuh nah, jangan sampai kami kayaknya terpisah di dalam surga. Jangan sampai tak halang masuk surga, jangan terpisah. Mudahan tetap tak kumpul masuk surga, orang nama musuhi itu tak kumpul ya, doakan masuk dalam surga. Coba pian akhlaknya kurus kumpul. Nah, cocok aja sih din menengah itu. Meninggalnya ya kalau lah. Nah, jangan sampai karena inya memusuhi itu terpisah dalam surga. Jangan sampai. Sidin maafi. Malah didoakan pulang.
Maka itu tuh perhatian Rasulullah ya Allah, perhatian orang-orang wali macam itu. Nah kita ini namun kada kawan yang 100% barangkali berapa persen ya kalau lah, dan kawan melatih-latih nang itu tuh. Nah, apalagi nang cuman pilkada ini aja pemusuhan dah rugi benar, kita tekor benar ya kalau lah, ada untungnya. Makanya aku didatangi orang, didatangi tim ini, didatangi calon ini. Aku joko sampai ada nang menawari hendak napa garang pian ni guru jar. Hendak napa artinya? Hendak duit kah, hendak napa kah? Kadang aku hendak persahabatan. Supaya kawanku nang mendukung ini akur lawan aku. Nang kawanku mendukung ini akur lawan aku. Aku hendak nang kaya bahari. Aku ada nang kaya bahari itu ada nang 2 tahun kada hendak lagi ke rumahku. Kada hendak yang lelah. Biar aja politik tuh urang aja sudah, surang kada usah aja. Itu ngalih kita. Jadi biar kita mengalah pengarannya yang lelah kita mengalah. Lamun kita hendak mungkin diberi orang macam-macam kita hendak. Dan kita acara peringatan Maulid semalam kan datangan buahnya. Maka seandainya ulun mendukung salah satunya kada datang. Dan dukung datangan lainnya, calon ini datang. Sampai juga ada calon yang lain yang kada hadir, beizin lawan ulun guru, ampun maaf lah jar. Aku kada kawa hadir di acara pian. Rami kalau le. Rami. Coba ulun mendukung seano misalnya. Yang satu jelas dah banyak. Tobat aku kada nak hadir lagi jari tanah. Ya kan, itu nang ulun kada hendak tuh. Ada hendak ya Allah. Nah, sehingga jadi kita bahasa kita tuh terserah kekawanan aja, terserah pian aja. Nah mana kanang pian mun ulun di tengah-tengah aja dukung beretaan ya Allah. Nah pian terserah mau yang mana. Silahkan aja ya Allah. Karena kayak itu sudah gara-gara kayak itu tadi lalu kita kada harmonis di dalam bersahabat, di dalam berkawan, di dalam bertetangga, berjiran dan lain sebagainya ya Allah. Nah kayak gitu. Kan sampai ya ulun gitu tuh hendak ngapa jurang, yang penting dukung kami gitu tuh. Nah, ya Allah. Cuma aja kita ya nalain aja, kekawanan aja ya Allah. Kawanan ke sini kada apa-apa. Lamun masalah doa itu lain urusannya ya Allah lah. Kita mendoakan kemana terserah kita. Nah, terus dulu. Jadi Nabi Muhammad ini kada pemarah orangnya. Lah marah sidin. Kemudian kita kawa mengurangi marah nih ya Allah. Nah, karena pandangan katakanlah pandangan tadi jangan pandang anak presiden, jangan pandang orang miskin, pandang itu adalah makhluk Allah. Resikonya kalau kita memarahi, berarti usilan makhluk Allah, resikonya kita berhadapan lawan Allah Subhanahu wa taala. Imam Junaidi Al-Baghdadi boy pernah usil lawan orang. Ada pemuda minta-minta. Pemuda ini minta-minta. Lalu sidin usilnya kan ada disambat sidin kada. Dalam hati aja ujar sidin bahasa kita bahasa sidin mungkin lain. Lucu, aneh, bahasa dalam hati nih. Muda-muda minta, coba mencari. Itu kan usil ngarannya mau urusi orang, memprotes orang. Padahal lawan hati aja. Iya ujar Imam Junaidi Al-Baghdadi, aku malam itu gelisah. Karena kau beribadat aku. Biasanya husuk beribadat, tenang, nyaman. Malam tuh sekalinya malam itu di sini aku gelisah karena kau husuk beribadat. Ku cari-cari apa salahku lah. Salahku siang tadi napa? Sekalinya memprotes makhluk Allah Ta'ala. Memprotes lawan Nah itu sidin menyambati lawan hati aja aku. Ya itu ditagur oleh Allah Ta'ala sudah. Apalagi menyambati lawan mulut. Apalagi menampar lawan tangan. Menendang lawan kaki. Kayak apa kira-kira dosanya gitu tuh. Nah karena ini urusannya bukan lawan pemuda itu tadi. Urusannya kepada Allah yang mencipta. Itu tuh. Samalaman aku jadi dan banyak kisah-kisah nang macam itu nang kisah-kisah nang orang nang memprotes makhluk Allah Ta'ala nih yang Allah nang usil lawan makhluk Allah Ta'ala. Nah banyak contoh-contohnya cuma diantaranya itu ya karena ini cepat nih azan nih kita situ aja dulu lah biar
Sebuting itu aja gin. Ya Allah, jangan pemarah. Ya Allah, akhlak Rasulullah SAW yang patut kita tiru, kita contoh karena memang Rasulullah itulah contoh buat kita. Ya Allah. Bukan kada pemarah lagi Rasulullah ini jauh tadi. Abadan nasi khotaban, paling jauh manusia daripada marah. Jauh benar sih non marah tuh antara barat laut timur bahasanya tah. Nah, ada mau sih. Nah. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakatnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على عجبنا وعجب علمنا عنا ولا بركات علم عنا اللهم ارزقنا الاخلاص من طلب العلم ونشر بجماعه العباده ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم فضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم تقبل يا كريم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب ما شاء الله لا قوه الا بالله اللهم صل على سيدina Muhammad. Nah kemarin lah alhamdulillah acara lancar segala macam, jadi terima kasih nang menyumbang, nang membantu, nang menolongi yang Allah insyaallah jadi keberkahan buat kita dan anak cucu kita ya Allah, mudah-mudahan nang membonasi macam-macam tuh melihat aja Rasulullah ya Allah dan dinilai aja semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu aja harapan kita yang mudah-mudahan jadi manfaat dan barakat buat kita dan anak keluarga kita. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Masyaallah la quwwata illa billah. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Tom, mana temanmu? Si Anu mana? Sakit. Siapa sakit? Dika kah? Dika sakit. Udah turun belum? Belum masuk. Oh, si Ano, Nadia ada. Jadi Ano kucing masuk dari sini nih. Dari dekat Hambal nih yang ke pintu situ. Ini mau dari Bandungi, ditarik supaya mengalir Nah, dari sini nih. Ke situ. Aina, ya.